Kawan ditembak keras bro. Giliran dipintai rokok, mendagati, padahal ngepus terus. Kawan ditembak keras bro. Datang, minta rokok, minta ospot. Gaya acak wong kayo. Oh, pun tuh. Duit. Kawan ditembak keras bro. Jajak ceka. Tak pernah galak. Aku nak minjem motor, alasan ngatik minyak. Anjing kau. Kawan ditembak keras bro. Giliran cewek ngajak jalan, maju. Giliran kau minta jemput, sarunian. 1000 alasan. Kawan ditembak keras bro. Ngomong di lokasi, udah tahu masih di kamar mandi. Coli. Kawan ditembak keras bro. Oh boy, kau ngomongin cewek aku jahat, giliran cewek aku gagak kau tikung. Bangsat ini kau.